Hai años fíxose mui popular per toa Asturies un tipu de baile conocíu como la xiraldilla, hasta tal puntu qu'Eduardo Martínez Torner agrupó baxo esti nome 184 melodíes de les 500 que completen el so trabayu sobre la lírica popular asturiana. D'esti baile ye normal que sea circular, moviéndose el corro hacia la derecha, anque en dalgunos conceyos del oriente tamién se baila faciendo dos files enfrentaes d'homes y muyeres. Pero ye especialmente singular esta versión tebergana de la xiraldilla, llamativa porque na segunda parte del baile los intérpretes faen una danza saltada con un bracéu mui violentu que resulta de muncha intensidá pa los bailadores que la executen. Filandiechu, filandiechu, filandiechu rebochán, fuiste vieyu, vienes mozu, válgame Dios, qué rapaz. El día que tú te fuiste, hubo la gran novedá, que abortó la cabra prieta y parió la de Fabián. Daba lleche para siete y para ocho almorzar, y mezclándola con agua, daba pa todo enchugar, y mezclándola con agua, daba pa todo enchugar.